karklok lo jo, pare cholongpo, angsi angkleng lo jo, wow, jo langtha. Thangroi ok pu langtha hedi. Angsi angkleng angkleng. Chome-po. Lo, eh? Ha? Everyone, kardom kadokave aphanta lalo. O, pini abangke pulo school ta ave ma hedi. O, pulo Sajir Binong ta school ave ma. School ave ako pulo, o, mir bari chelangdamlang pulo ekdom sodak ke ko-an lo ne mir langle pin lo ma didi. Bap ta dolo lapen ke ekdom mir ta methi laplo. Adim ta mehengno laplo sitame, o, non ke hedi. O, pulo chesapha thupo pu ya le hedi. Lasi non abangke, o, pulo bap tame phubomlo hedi. Lasi non neli tame, o, sapha dunpo pulo. Nanglitum tame nanglangdun-ikbom tha, neli paklangponpo. Ekdom avepinlo, mir ta methi laplo hedi. Sodak lang apor avepinlo ma didi neli sitame. Neli non damthupo ante. Bonai loklok lo jo latum. Paklangponpo de. Sabu. Pita chok laplo pini ke. Nasi lom chingthang aperi tame chok laplo. Ke Sajir atum ke sapha loklo. Van laplo ma o. Jo. Kethi ta dolo, kereng ta dolo bo mir. Ah, jo pu ma pu-an van laplo jo. Sapha lappo pulo. Non neli ta sapha dunpo jo. Pu ulai laplo. Binong abangke hala masang bonai. Papri lappo pulo, masang tame kimthu pamepo hedi. Hem tame. Balloon ta cherot pongkong borang atum ke. Guys atum. Guys atum ke. Pridakpo pulo so masang ta hedi. Oke. Poma heno lap anlo jo. Oke. Jo latum ke lun ta cherot pongkong. Sopi. Jo amir bai langtha he. Poma si avepin lo jo. Pini abangke. Pi ha jo. Jo. Apu do do miyang te pamo. Enggak, Bang. Ha? Bang. Apu bona. Arong achi kan ta jinso se ma jadi. Arong di mana apu de. Apu de. Laso amir jo. Kethilo lata. Avepinlo. Lai long, hadak longle thaksi-e nangpo jo di. Laga Nepali lun na pila jo? Nepali lun di. Lalo non abangke. Binong he jo samasa. Rup laplo bo binong. Akimi bonai thu dena de. Akimi bonai thupo pulo me. Ladak tame di. Mir kebatpo tame. Are non neli tame sapha dunpo, lalo pini abangke ladak chesapha la. Sudah ke la Sajir atum tame school, neli tame school, tuition kethan lapu an ma la mir chelang apor avelo, aning kangsam sita apor ave. Nalo tame apor ave tame pini abangke sob majok tame school avelo, apor ke mehutlo pulo hedi. Lasi la non saphapo, la lonte mo an le chetong thulo na. O kephang ok thui kalanglo pamo hedi. Pamo pen kabonai kabonai ko-anlo, 9 kali 8:30 pen kabonai, o pulo 12:30 anlo netum ketang hedi. Anpar ke pamo pen dak o kebat mir kebat apot an sitame hedi. Pulo bonai laplo, o phri laplo, pare hongvan laplo hedi. Anpar ke laso apot ke hedi, mo theng aphan enlongpo pulo hedi, amatsi phri laplo, hongvan etlo. Anpar ke non abangke hedi. Tang etlo, lapen irong rong amir apot sitame kebhak kethak et hedi, amatsi non abangke, o pulo, o chek, o one way ako hedi, o lapu arum si birongpo pu ya le hedi, o nonsi chek, o pathulang hedi, la van det ansi, o pulo mir kebat adim abangke ako bonai thupo hedi, lasi non bonai ne ako ke, o arum alongsi bironglo, lapen ke non abangke tang et pen, o Sajir abangke lang achorlo jo, tangte neli non paklangpon pamepo de, tang laplo, ekdom ibang laplo jo kephang ok ong hedi. Alonte. Lo jo, pamo pen itum keklem pulo hedi. Lapu anchot kali pu ma lo di jirmo pen te hedi. Amatsi ekta arum ta bap ke, oh, pare jo. Tang laplo. Akai de hedi lang athai avelo ladak hedi. Tame pini lapu an tame. Lang melo pusi mathalo jo. Pare tang laplo jo. Lo? Ha? Anpar ke pamu pen jo, hala henlo kebatpo pulo, amasang abang ke miri batpo hedi, hingno lap anlo jo. Anpar ya sajir ke pilo. Mimi chopo thu tangdet te jo, mimi chethik-etlo. Anpar lang achibi pon kok anlo di itum he. Lalo tang-etlo ke. Anpar ke non abang ke han chotun ponpo pulo, o labang ke hen-up si en ponlo, hen-up alon hedi, lasi chotun ponpo pulo, aphrangsi, o hen-up abang ke pame muchot ansi, ok abang jokdun thupo pejal hedi, amatsi hen-up abang ke sapso menlo, lasi ok abang jokdun thulo, labang ke o langroi keridam ok hedi. Tuvi keridam ok lo jo, hai ok lo tang de, pare jok pon thupo. Oh, keridam abang ta adap hi vang an lo yo. Amar hai o van tan tha de. Upen langroi ok hedi ke-up si chome. Alo, pare padut thu nang. O lalo non abang ke lapu kangvoi pamelai ponlo hedi. Hen-up ok sitame o men muchot chotlo, lasi han abang o pulo, hanso rusun hai tame jokdun thupo pejalo. Tame jokdunpo. Nempo sitame jokdunpo. Ye, anke nempo tijok-etlo, kemenlo jo angsi angkleng lang ha. Wow, chome wedi. Angsi lo wedi. Ye. Bechun tum an tum te. Chun ho. Chome upo jo. Lalonte o han sitame arklok lok lo jo. O ekdom hedi angsi chebor longlang lo jo. Mane kemenlo hedi, anpar ke ok sitame kemenlo, anpar ke pini ke kelaklo mati di, anpar an kangchirlo, non abang ke nelitum an chopo. Pini vlogs ke la-an avelo ante, kadokave aphan sitame bye bye.